Эпӗ, Андрей Шадриков, декабрӗн пиллӗкмӗшӗнче сире пурне те Мега Галаксире кӗтетӗп.